le paia maualuga o Samoa o lo o maimoa mai i lenei itula o le aso. Matou faatalofa atu i le tulaga aloaia i ou sa ma ou faiga masani Samoa. E i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma i lenei vaega o le taeao na liugalua. Matou faatalofa atu i le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu atoa, e le gata i le itusa aua le faafeagaiga taulagi, ia taitai o Ekalesia uma i si o tatou atunuu, mamalu faale-atunuu, aua aiga ma tama, tama ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Mamalu foi ma paia faale-Malo ia la nunu atu ia faatini o tausala. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi. Ia, o lo o maimoa mai ia ma tapuaia le alofaiva o si o tatou atunuu i le tatou taunuu ai i lenei foi Aso Faraile i le uma ai o galuega o lenei vaiaso feagai ai foi tiute ma galuega o si o tatou atunuu. Ia, o le a fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli. O le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le tatou polokalame masani lenei. Ia, o le fofola le fala ma le autusitala uma o le atunuu. Ia, e fai lou leo e fai ma fofoga taumoli le afio atu o le igoa-matua le Tofa ia Ale Vena Ale, afioga i le sui usufono. Ia, le afioga ia Mulipola Anarosa Ale Mulioo. Ia, le afioga foi le tamaitai sui usufono ia Palauli Muamua, le afioga ia Toelupe Onesemo Sua, mai le itumalo Falealili Muamua, ia, ma le tama Sa Tuala, afioga i le sui usufono ia Masina Lupe Makesi, ia, o le tofi o Lefaga ma Faleaseela. Matou te faatalofa atu i lau maimoa mai Samoa i lenei afiafi. Ia, o le agaga moni lava o lenei polokalame ua matou faaavanoaina ai lenei taimi taua, ia, tatou te laulua fesilafai ai ma le tatou au tusitala. E le gata i lea, ia o le faafofoga tapuai mai ma le maimoa mai i si o tatou atunuu, po o fea lava o le lalolagi lenei ua e maua mai ai lenei faasilasilaga, ia ma lenei faasalalauga. O se avanoa lelei foi e aumai ai fesili a le au tusitala ma le au tusitusi, ia, ma i latou o lo o faia le faiva o le logopuialiiga o si o tatou atunuu, e ala i tala o lo o maua ai faamaumauga o mea ua tutupu, mea sa tutupu ma mea o le a tutupu i totonu o si o tatou atunuu. O le a amata atu sa matou tala i le lotoifale o le Vaega Faaupufai, viia le Atua, ia, o lo o manuia mea uma. Lava o le tatou polokalame i le lava i aso, ia, sa i ai foi tulaga o polokalame faataatitia a le Vaega Faaupufai i mea masani o lo o faasolo nei le tatou lesitala aloaia i le lalolagi atoa, e le gata i Samoa nei, Niu Sila, Amerika Samoa, Ausetalia, Amerika ma Hawaii, ia, o lo o faapena ona i ai le tatou lesitala aloaia o lo o faasolo i le taimi lenei. Ma e matauina e le i lalo ifo o le 200 ma ona tupu o tatou tagata i Samoa nei. E so foi sa taunuu mai ai le Taitaifono o le tatou itumalo o Victorville i totonu o le State tele o Amerika, ia e faaoo mai foi le latou lesitala. Faapena foi ona fesootai atu i nisi foi o tatou matafale e 16 o le lalolagi atoa, ia faafetai. O le Afioga i le sui usufono ia Toelupe Onesemo, o ia lea o le Taitaifono o le tatou Komiti o Lesitala, o lo o gafa ma le faamaumauina o lau tupe e totogi i totonu o le tausaga e tasi, ia, ma le 5 tausaga, ia, e maua ai lau numela. O le numela lena, ia, o le numela lena e faavavau. E te maua ai le tulaga o lau pepa faamaonia, o lou ata, o lou aso fanau, o lou suafa matai, o igoa uma lava o le a faamauina ai oe, o oe o le sui mo le olaga atoa i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, po o oe o le sui o le tatou aiga potopoto. Ia o le a faamauina foi po o Samoa nei, ia i ai lava le numela e faamauina ai le aiga o le po o le matafale i Samoa nei, po o Amerika, po o Ausetalia, po o Niu Sila, Hawaii, Amerika Samoa, o le a tofu lava le atunuu, ia, ma le faanumelaina ina ia aua ne i felavasai pe fenumiai. E i ai foi le taimi ina ia maioio lelei le tagata ma lana maatogi ma lana tautua o lo o fai mai totonu o le tatou aiga. O le agaga, ina ia aua ne i i ai se tagata e le maitauina ona faiva alofilima aemaise le lona sao i le resitala aloaia i totonu o le tatou aiga i le lalolagi atoa. A o le faamoemoe, ia, e ta te tapu vaetasi uma i inei. O Samoa o lo o i ai le fale tele, ma o inei foi o lo o faamaopoopo uma ai a tatou sui o itumalo uma e 51. Ma o nei faamaumauga uma ma faamaopoopoga, po o fea lava o le lalolagi o lo o e tautua ai e taumalele mai ai, ia o le a faamauina mea uma e tusa ma lau galuega e fai. E leai se mea tasi o le a le maitaulia ai le tagata ma lana matogi ma lana galuega ma le mea o lo o faasolo. Tulaga foi lea e fai mai ai lou sao i taimi taitasi o lea e tapena le tatou website atoa, na ua faatulaga atu a tatou konifelenisi e ala i tatou live aemaise foi a tatou tulaga fai ai faatalatalanoaga faatasi taitasi i le masina, tatou Zoom. Ia, masalo po ua fa ea pe lima tatou Zoom talu ona amata. Fa. E fai lava la i masina uma. Ma o le auga o lenei faamoemoe, ia aua ne i i ai se manatu, fautuaga, tuualalo, ia, ma tulaga foi o ni faitioga i ni mea o lo o faagasolo ai le tatou aiga, ia aua ne i i se mea tasi e le maua e le fale tele i inei i Samoa e faatonutonu folau atu ai le tatou aiga. Ma o le auga lena ma le faamoemoe o lo o faataoto ai nei polokalame, tapenapena atu ai le taimi lenei, ia se i aulia le tatou faiga palota i le 2026. Ia, o lo o manuia mea uma. Manatu o lena ua faagasolo atu lava polokalame a le Afioga i le Taitaifono, tatou Resitala, aemaise foi le tatou Failautusi i le logo puialiiga o le tatou aiga. E ala i auala eseese tou te tapena mai ai i tatou sainiga seleni, ia aemaise foi mataupu uma e tatau ona talanoa. O nei le aso 14 o Mati o le a fai ai le tatou fono muamua faaletausaga. Ua tapena le tatou aiga i Samoa nei, ia e usu le fono lenei. Ma o latou uma ua lesitala faaletulafono i Samoa nei, o matou na matou te fono atu i nei Samoa. Ia o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o lesitala mai i atunuu mamao, ia tou te fono mai foi i ina e ala i le tatou Zoom call. O lona uiga e 16, 16 lala e tou te afifio ifo i ai, faaali mai lo outou finagalo ma fai mai ni outou manatu i le tatou polokalame lea ua fofola atu. O lo o faamaopoopo auivi o le tatou po o le tatou agenda e ala i tatou tulaga masani, le tatou resitala, ia tatou Tala o le Tupe, fuafuaga tuutuumamao, fuafuaga faataatia a le tatou aiga, fuafuaga le fausiaina o le tatou nofoaga tutotonu. Ia, na matou o atu ai e saili tatou seleni, ia e le o faapea o taofia lena polokalame. Ua na o se taofiga mo le taimi nei seia toe maopoopo tulaga o faafitauli ma gasegase o Malo, ia o lo o faasolo mai lenei taimi. E i ai se mataupu ua matou manatu e tatau lava ona avatu so matou leo e faasao ai, leaga ua faasalalauina i luga o upega faamatalaga i le nusipepa Le Observer, ua latou faasalalauina ai, o le tatou malaga suetupe lea faatoa foi mai nei i atunuu mamao, tulou lava, o le scam, po o se mea le moni, po o se mea faasolitulafono, po o se mea taufaavalea, po o se mea e agai ai e saveu ai le finagalo autasi o tatou aiga uma, uo ma e masani, ma itumalo sa outou gapatia ma lafo le seleni aua le tatou faamoemoe. Ia, matou faamalulu atu lava Samoa i ia tulaga, ona o le faamatalaga lea na aumai, o se faamatalaga na aumai e le Afioga i le sui usufono o Faleata 3, Faleata 2, Tofa ia Leatinuu Wayne Fong. Ma faasalalauina i luga o le Observer i le vaiaso lava lea, ma ua matou matauina ai o ni tuuaiga sili ona le talafeagai, o ni tuuaiga mataga ma o ni tuuaiga e atagia ai ua soli le Tulafono i le taufaaleaga. Ma ua matou tuuina atu nei i lenei faasalalauga a le Tofa ia Leatinuu aemaise foi le Observer i lima o matou loia se i vailiili leaga e le taugofie. E le taugofie Samoa e atagia ai paapea ua matou o atu olegia le paia ma le mamalu o Samoa o lala ma papao i atunuu mamao matafale e fia sa tatou feiloai ma fesilafai. O le auga ma le faamoemoe o le malaga taamilo atu, o le atinaeina lea o le tatou Vaega Faaupufai ia atoa ai ma le faamoemoe o le tatou nofoaga tutotonu. Peitai, ia, ua ese faasalalauga ua sauni e le sa teutupe e le tatou aiga. Ia, ua matou manatu ai, tasi lea auala na matou filifili ai ua tatau loa ona faatea ese ma le tatou aiga, ona ua tulai mai ua na faia ni gaoioiga e le tusa ai ma le igoa tauleleia, ia, ma le igoa tauave ai le tausi mamalu, ia, ma le tausi o le filemu i le va faafeagai ai, ia, ma le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O le itu faanoanoa tele ona sa auai faatasi o ia ma le malaga. Ia, e leai, leai lava se tala faapea na faia i taimi o matou malaga. Ia, ua atagia, ia, talofa e. E ese mea sa tapena i ai ma le faamaoni le aumalaga, ia, e ese foi lana fuafuaga. O lea faatoa matou matau nei, ia, sa auai faatasi, ia, ae ese le faiga e atagia ai o se faiga faalata, ia, ma se faiga ina ia tauvalea ai pe tauvaleina ai le Vaega Faaupufai e ala i le matou sailiga seleni na matou o atu ai. Ui o lea, Samoa ma le tautinoga o lea e alaala atu i afioga i alii faipule ma tamaitai faipule o le tatou savaliga, ia, e faapea lava mea ua tutupu i le soifuaga nei. O aso taugofie, o aso foi e le taugofie, aso foi e tulai mai ai feeseeseaiga o manatu ma lagona. O lea, tapu vaetasi ai le faaiuga a le Vaega Faaupufai e faatea ese uma i latou nei e toaono ma le Vaega Faaupufai e aafia ai ma le matou teuoloa. Ia, o lea la ua sui le tatou teuoloa mo le silafia pei ona fai atu i le taimi ua sola, o lea ua tauavea nei i le Afioga i le Tamaitai Faipule ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, ia e sui tulaga le Tofa ia Tuuu Anasii Leota, aua le tauaveina o tatou tulaga uma o tatou teugaoloa. O le isi mataupu ou te fia faaali manino atu, o lea sa i ai foi le isi vaega itutino o le tatou aiga sa taua o le 51 itumalo. Sa gafa foi ma le sailiga seleni sa fesoasoani mai foi i le tatou aiga. Futia ua sola ma aso ua alu ma e le faaitiitia ai le agaga faafetai i lea tulaga iā i latou uma o e sa auai i totonu o lenei faalapotopotoga. Ae ua matou avatu lenei tuualalo, ia, ma lenei fautuaga ma lenei foi timaiga i outou finagalo malilie e amata atu i le aso, e le o toe i ai se mafutaga faapena e toe taliaina i totonu o le tatou aiga. Ona o le mafutaga tonu lena o lo o atagia mai ai e ese faufauga o lo o sauni e le Tofa ia Leatinuu, ese le mea sa matou taumafai i ai aua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. E tasi lava ia tulaga o lea ua sao nei i ai a tatou sailiga seleni ma mea uma mo le lumanai, o le tatou matafale nei e 16 o lea ua uma ona tolaulauina atu i Niu Sila, i Aukilani, Ueligitone ma Karaisitete, ia, o totonu o Ausetalia ia Brisbane, o Sydney, Canberra ma Melepone, ia faapena foi Amerika Samoa, faapena foi ia Amerika, sitete uma i Amerika, i California, Utah, Alaska, Victorville, Missouri, ia ma Seattle. O itumalo uma na, o tatou matafale uma na o lo o saili ai seleni a le tatou aiga. A o nisi matafale e toe faatulai mai e ese atu, matou faamalulu atu, ona o le puipuiga lava o le mea lenei, o tagata uma o lo o faaaogaina le igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ae faapena ona le taoto i le agatonu e tusa ma ala o le Tulafono. O le vaiaso lenei, ia, o lea tou te silasila mai, ia, o lea lava e fai atu laei o le Fono. Amata aloaia le fonotaga a le Palemene, na sa outou silasila mai i le Aso Lua, Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, ia, o lenei ua taunuu mai le aso mulimuli o lenei vaiaso. Ia, ma le faamoemoe e faaauau le fono a le Palemene i le vaiaso fou. Faafetai i le Atua i lau tapuaiga Samoa, e le toe tau faamatalaina lea ua outou silasila mai o mea o lo o tutupu. Mai le uluai aso, sa outou silasila mai ai i le tofa ma le faautautaga na tasi ai le tatou aiga, ia ona o le puipuiga o le nofo lelei ma le nofo filemu e ala i le finagalo o le Vaega Faaupufai Puipuia aiatatau a tagata o le lafo o le le faatuatuaina o le Malo. Sa matou tulai ma le agaga faaaloalo ina ia ave le tofa ma le faautautaga e i ai galuega e tatau ona faamuamua. E i ai foi galuega e tatau ona ave i ai le faatilotilo o le laumea ona o mataupu tuga, mataupu o lo o i ai le manaomia vave ma le mataupu ua tatau ona foia i se taimi vave. Ia lea sa matou talosaga ai i le Afioga i le Taitai foi o le Itu Agai, e a pe a toe faamalie, se i faatolotolo laitiiti, ae se i o matou omai muamua e tapena le anofale o pili nei e tolu, ia, e ala i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E pei lava ona silasila Samoa, o se tasi lenei o anavatau taua tupito a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a tulai mai ma aumai le faatuatuaga a Samoa, o le a matou toe faia uma teuteuga ma aveese tulaga e le talafeagai ai le pili lenei o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le Faavae 2020. Ia, o lea la ua outou silasila mai, e maimoa mai le vaiaso lenei, aso Lua ma le aso Lulu, ua pasi aloaia teuteuga nei. Ma e le faaitiitia ai le agaga faafetai i le Atua ona ua faataunuuina lenei faamoemoe. O le faamoemoe na tapena fauao faupo le silasila mai a Samoa, ona o le fuainumera sa saili ina ia pasi teuteuga o le Faavae. Ia, o lea la sa outou silasila mai, ia e tapena lava e le Atua mea uma ma i latou o e na faataunuuina ma maua ai le fuainumera 36, pasi aloaia ai le Faavae o le Malo o Samoa, ma toe faafoi ai teuteuga ogaoga o le pili o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2020. E le o toe na foi ma selaina le tele ma le anoanoai o faafitauli. 100+ talosaga a le atunuu o lo o poloka i le Tulafono lenei. Peitai, viia le Atua, o lea ua matala nei noataga o lenei Tulafono taua, ia ae se i lauliliu ma soalaupule le galuega fita ia ma le tele o lo o feagai nei ma le Afioga i le Peresetene, Sui Peresetene ma alii o le Faamasinoga, ina ia maua le toafimalie o le paia ma le mamalu o Samoa e ala i talosaga eseese. Ia, ananafi o lea sa faasolo ai tulaga o le faatalanoaina o tasi foi Tulafono taua, le teuteuga foi o le Faavae i tulaga o tinā ma tamaitai i le atunuu, i le auala o folamea ai le tulaga o le faapaseneina, o le faanumeraina, ia ma le auala ina ia toatele fuainumera o tinā i le Palemene, ia ma le auala taoto tonu ai ina ia aua ne i toe faasinosinomia, aua ne i toe faasinosinolima le sao taua o tinā i le mataupu. Ia, o le aso, o lea lava sa faaauau lea mataupu seia aulia le vaiaso fou, a o lo o loloma mai ia le Tulafono o Faiga Palota. E tasi foi lenei o Tulafono o lo o matua lauliliu i ai le tofa ma le faautautaga i le tele ma le anoanoai o suiga e tatau ona fai. Ma ua i ai le faamoemoe, tofa le Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia faatulaga aso fono seia maea lelei Tulafono nei laulau tetele e tolu. Soo ai lea ma le pili o le tuueseeseina o le Falepuipui ma le Ofisa o Leoleo, ia ma nisi o Tulafono taua e toso atu i ai le fono pe a faapea e maea tulaga uma pei o le faamoemoe. E le na ma se laina Samoa o lea sa fai le tautinoga a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o le tulaga foi i le gasegase a le Malo ua tulai mai, ae le i maea le fono lenei, ua i ai se lafo ua tapenaina e ala i le lē faatuatuaina o le taitaiga e le Malo, le Afioga i le Taitai o le Malo, ia ma tulaga o Minisita o le Kapeneta. Ua matou manatu matou te le toe alo i le ata o le laau, leaga o lea sa momoli mai e le Taitai o le Itu Agai i ona foi atugaluga, aemaise foi tulaga o lo o i ai le faamoemoe, e le o toe natia le gasegase a Malo ua tatou feagai ai. Peitai, ua matou manatu e tatau lava ona liolio ma fofo i totonu o le Vaega Faaupufai. E ala lea na matou talosaga ai, tolopo, peitai ua le mafai. Ia na matou tulai ai e teena le lafo, Ae se i fai muamua tulaga e pei ona i ai le 2/3 lea ua faatulaga. O lea la ua maea, ma e avatu pea le faamaoniga ia Samoa ma le faafofoga mai, o lo o ua tapena lea faamoemoe o le lafo o le lē faatuatuaina i le vaiaso fou. Taimi na faailoa atu foi lea le Ofisa o le Fono, tulaga uma mo lenei faamoemoe. E taliu lava ae popoe Samoa i lau maimoa mai, ina ne i tatou faia le faiva o matematega po ua mafua i sea, pe aisea lava ua matou agai ai i lea tulaga. Silafia e le Atua le matou saili fofo i tulaga uma. Silafia foi la e le Atua lo matou naunau ina ia fofo ola mea le mataupu, ma matou taumafai e soa le pule i lo matou va faafeagai ai. Peitai, ia lea ua outou silasila mai, ua matou faleesea. Ua aveese o matou tofiga Minisita, ua aveese tofiga o Minisita Lagolago, aveese uma tofiga ma faamanuiaga sa matou i ai, a o tofiga a le Malo e tua i ai itumalo ma le taualoa o matou tofiga sa i ai. Ua matou mautinoa ai, leai e tatau ona fai le laveai ona o matou itumalo ma le tapuaiga a Samoa. E ala lea ina ia malamalama lelei tulaga nei, mafuaaga nei, ua matou manatu ai, ia aua ne i toalia le sa folau o Samoa, a ia folau pea i ala faaletulafono o lo o i ai le autasi ma le malosiaga faaletulafono e tatau ai ona mafai ona tauave faigamalo mai lea taimi i lea taimi. Ia, o atoaga na o nisi o nai mataupu sa matou manatu, ia, e tatau ona tatou faasoa ai foi i lenei itula o le aso. A o le faamoemoe lava ia, ia ma le tulaga o lo o i ai faanaunautaiga a le Vaega Faaupufai, ina ia maua le avanoa e faamalamalama atu ai le tatou atunuu. E i ai foi nisi o tusitusiga sa matou taumafai foi le aufai nusipepa ma le aufai tusitala, e lelei lava le tatou fale i faafesagai nei, leaga ua i ai le popolega e ese upu ma tala e faataunuu ai le folafolaga ma talanoaga, ia ae taunuu atu i totonu o edit board ma latou, ua ese atoa faamatalaga ua avatu i le atunuu. Ia, e le pei la o le ualesi faasalalau a le Afioga ia Leilua Armisen, e tuusao atu lava tala nei matou te fai atua, ma o ina foi e manino ma malamalama ai le matou vai. Faapena foi se lagona i nisi o tatou aufaialaleo ma TV, newspaper, o le faamoemoe lava lea tasi. Ae ua matou manatu o le a faagata ai i sa matou tala, ia ae lafo atu pe i ai ni fesili a le tatou au tusitala, ia e agalima i ai le tatou faamoemoe, ia ma faasolo ai fuafuaga i nisi o mea tou te fia fesili mai ai. Ia, i afioga i sui usufono, tainane o lea e talanoa le pili o tina, ia pe tuu i lea pili ae fai ai nisi mea lelei mo tina. O tatou lesitala, ia, ma le tatou FBI lea ia Masina Lupe i lenei itula o le afiafi. Ae tatala atu le avanoa i le tulaga o le tatou faasalalau. Ia, afio maia ma tala mai ao. Malo faafetai lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai foi i lau Susuga Taitaifono Laaulialemalietoa. O lea la tamua e tele au fesili, a o lea o le a tamua atu i le itu lea na muliai lau saunoaga faatatau lea i le fuafuaga o i ai e pei ona fautuaina ai le Taitai o le Itu Agai se i faatali laitiiti ia lona finagalo. Ia peitai, e leai, na manao lava e tulei i luma ma alu lava ia ma fai lava lona finagalo, ia lea na 36 ai i le 16. Ae peitai, na ou faalogo i le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, i lana saunoaga a o le i faia le palota, ua ia tuumavaevae le Malo, ua ia aumai numera o le Vaega Faaupufai e le FAST e 15. O le itu a Laauli po o le Vaega a Laauli e 20. O le a avatu loa lau fesili. Talu ai o lea ua e saunoa mai nei lava o lea ua tapena e faia le palota o le lē faatuatuaina, Ae o i latou uma ia lea na palota mo le palota a le Vaega Faaupufai a le FAST, e aofia ai le 15 ma le 3 ma le 20 lea na auai i le leai o se i le palota lea. Na maua ai le outou 36 ina ua palota mai ia le Susuga Maulolo. E le o i ai se faafefefefe i lau susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai ona o lea 15 i, 20 i, ne i te i ua le taunuu ia lau o lou faamoemoe, ae o lea foi o saunoa le Taitai o le Itu Agai le Susuga a Tuilaepa i le feiloaiga ma Tusitala, e fuafua foi le latou tali mai i se palota le faatuatuaina po o le a le ituaiga lafo. O le fesili lea ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, e tatau lava ona faamanino lelei le mataupu lea e ala i le lafo. Sa outou faafofoga foi i le aso sa aumai ai le lafo a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le latou pito. O mea uma lava na tutupu i totonu o le FAST, o lo o faavae ai le latou lafo. E leai ma se mataupu e tasi na latou aumaia, o se latou lava mataupu na momoli mai. O le ala tonu lava lea na matou fautua i ai, leaga o mea uma la na latou aumaia i le latou lafo, vaeatu na ua outou silasila i ai, o matou tusitusiga, o le faateaina o le toaono e aafia ai ma le Palemia, o le matou tautinoga o lea ua i ai le majority i inei, ia ma le mataupu mo le tuuina atu o le lafo o le lē faatuatuaina. O lea matou te talitonu ma le mautinoa i ala faletulafono, o i inei o lo o i ai le FAST. O matou o lo o i ai le fuainumera pe a faapea o lena ua mavaevae mai 15 ma le 20, o i inei lea e mafuli i ai le toatele o le majority o le Vaega Faaupufai. O le isi foi mataupu matou te fia faamalamalama ai, ua uma ona matou faia le faaiuga o latou e toaono, ua uma ona faatulafonoina, ma ua uma foi ona ave i ai tulaga o tusi e tauala atu i a matou loia ma tagata uma. Ia, o le faamaninoga, o le tulaga lena lea ua i ai. A i ai la so latou lagona faapea o mai e tau claim mai le FAST, o la e avanoa le Tulafono. Matou te le tauaveina foi le mataupu i le Tulafono, o la e avanoa le Tulafono mo latou. A o le tautinoga sao lava ia, o matou uma nei e totoe i le FAST pei ona ou taua i lau tautalaga i le Maota, e 29. Matou uma nei o lo o lesitala faaletulafono i lalo o le Vaega Faaupufai, e le i faia i ai se faaiuga a le Vaega. O lea la ua manao nei le Afioga i le Taitai o le Malo e toso atu le toa-9 la e i lalo o le FAST e faaatoa ai le 15 lea e taua. E leai, e le o le sao lena o le tatou mataupu. O lea ua tuu le Tulafono, a ua talanoa i fuainumera. E na o le lua lava Vaega Faaupufai o lo o lesitala i totonu o le Faigamalo, aemaise foi le lesitala aloaia faatulafonoina i totonu o le tatou atunuu. O lo o mau le lesitala i lalo o le Matagaluega o Faiga Palota, o lo o mau le lesitala i lalo o le Matagaluega a le MCIL, o lo o i ai faalapotopotoga uma ma sosaiete lesitala aloaia. Ua uma, ua uma foi ona matou logo aloaia le Afioga i le Fofoga Fetalai, ma la ua tali mai le Fofoga Fetalai i le matou tusi na avatu. O matou nei, e toa 29. Ia, ona i ai lava lea o le lagona e tatau lava ona faamalamalama le tulaga lena mo le silafia e le, e le tatou atunuu. A o le matou tapenaga ma le mea sa tuualalo ai foi le Afioga i le Taitai o le Malo, leaga e, o lea ua faaaoga mai e le HRPP o matou lagona. A ua muamua fai le latou lafo, a lea sa matou fai atu, onosai mai o lea foi tapena matou. E lelei lava le ape foe faatasi, ia a o lea la ua matau atu nei, ia e le afaina, afai o le latou matau na ua faaaoga ai matou a mea na tapena, e le afaina. Ae ese foi la mea ia matou te tapena i ai pei ona ou fai atu. Ae le mafai ona ou faalauaiteleina, leaga la ua i aao o le o le Ofisa o le Fono Faitulafono, ma o le a i ai se taimi ona faalauiloa aloaia lea i le Ofisa o Ofisa o le Fono Faitulafono. A o faamoemoega na e tau tali atu ai le faafesili mai. Faafetai Laauli. o se feiloaiga a le susuga i le Taitai o le la foi Itu, ia po o le vaega o agaia ia le Malo o Samoa ma le Faigamalo ma le Palemene. O lo o faasalalauina i luga o le Samoa Observer o le aso, la e saunoa ai le Taitai le la, a faapea e i ai ni tagata e ave i ai le faatulai ese o le Palemia ma lau susuga. O le a se lagona i lea lafoga? Ia, o matou, e tasi lava le mea lea e agai i ai le matou faamoemoe, o le matou, o le sa avea ma matou taitai, ona o mafuaaga se i avatu le matou lafo, ona outou silasila lea i matou atugaluga uma, matou uma. Ia, a o le saunoaga a Tuilaepa, ia na e tou te silafia le toeaina e toatamai ia te au. E le uma lava lona faapena i ona lagona ma ona manatu e faapea le mava. Ia se i tau mai la po o le a se mea e tasi ua mafua ai ona tatau ona ou faamavae. A le faatali ou moliaga. Ia, e leai se isi e mafai ona tausalaina seiavagana ua oo le taimi o le faamasinoga ona faapena lea. E le mafai, you can't charge anybody until you proven guilty. Faafetai lau pai atu i Tulafono po o teuteuga. Ua i ai se isi o fia fesili mai tua? Te ua ou alualu loa a o lo o i ai se tatou fia fesili mai tua. Faafetai le avanoa. Ia, o le a o le isi ou fesili i Tulafono po o pili ia e toe teuteu ai le Tulafono o Faiga Palota. O lea e faateia au, o lou ua ua faapea e agavaa ona fesili atu pea i lau susuga, aua tele tausaga o e saofai po o e alaala mai foi i le nofoa faatonutonu, ia ua e silafia foi Tulafono o le Maota ma mataupu lotea. Ae o lau fesili, ona o lea o lo o talanoaina nei ia teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota, ae na fai le ma polokalame ma le tamaitai loia o le Ofisa o Faiga Palota ananafi, sa lua fesasi lou mafaufau, ona o lea ou te iloa o le fono lea e faagasolo i le taimi lenei, ua fai faapitoa lava mo Tulafono nei ina ia, po o se fono foi lea e fai i lona tulaga faapitoa. So, e le i i ai la sou manatu faapea e toe ave ia pili teuteu ia ua aumai i totonu ma pasia atu i le uma ai o le faitauga lona lua, e toe alu i tua i le atunuu lautele mo so latou finagalo pei ona masani mai ai. A lea la na saunoa le tamaitai loia ananafi, o le faiga lena e alu ai. E uma le faitauga lona lua, ona ave lea i le laulau foi lea le laulau o le Komiti, ona gasolo mai lea i ai o le atunuu lautele, ave foi le avanoa i tagata o lo o i fafo atu i luga o le Facebook ma le ma le atunuu lautele, e mafai ona faafesootai mai i luga o le Facebook ma fesootaiga televavave, pe agai mai foi i le Komiti e faaali o latou finagalo. Se i faamolemole, ou te iloa ana i lou silafia le mataupu lea. Ia faafetai. O le mataupu teuteu o faiga palota, e le se tamai Tulafono teuteu. Tele ia o le Tulafono lenei. Ma ua ou vaai foi ou te iloa e umi foi se taimi e soalepule ai e le Palemene. Afai o le faatulagaga lea ua aumai e le Malo ma le Fofoga Fetalai, ia mea o le ute lena o faiga mea o le tele o avanoa e maua e le atunuu. A faatamoe nei le urgency lea sa matau sa tatou masani ai, ua leai ni avanoa e toe maua. Ae ou te faafetai, ua ou talia foi ina ua ou maua le faamatalaga mai le Ofisa o le Fono, e le urgent, ae ave le avanoa i Komiti ma toe valaau foi le atunuu, leaga o suiga o suiga ogaoga e taiala ai le tatou faiga palota mo le 2026. Pe a faapea e tatou te oo i le 2026. Ia ae i ai ona itu maaleale leaga o lea e loloma mai ma faamalumalu mai gasegase a le Malo, a o lo o tele mea e tatau ona tasui i le tulaga o le faiga o le Tulafono o Faiga Palota. Fiafia foi o vaega o suiga nei, ia o le survey lea na alu i le atunuu. Fai lava si tele foi o lena survey ua uma atu i le tausaga pe 2 tausaga talu ai. A o lau fesili i tulaga ua le alu le urgency, ou te talitonu, o se tulaga lelei lena mo le tulaga i le maua avanoa o le atunuu. E faaeteete tele leaga o lea na tatou aoao mai mea nei, tulou lava, urgency, faatatope. Lea na tatou vaai nei i pili e tolu ia e tau fofo atu nei, o i ina tonu lava na tupu ai le tulaga o le mea lenei o mea faatafulu. Pe afai la lea ua taatia mai le finagalo, aua o le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le Malo, o laua e fetuunaiga mea na po o a mea e faatopetope, a o a mea e alu i le process. Lea la ua ou matau atu, o lea ua faasolo le mea lea i le process, e toe foi i le atunuu, e toe valaau le atunuu. E uma ona fai le matou soalaupulega faaali finagalo o faipule i le vaiaso atoa lea, ae toe valaau foi lea o finagalo o le atunuu. Ma i lau vaai ma lau tautinoga e pei ona e fesili mai i le taimi a ou saofai au ia e fai Tulafono ma le Fofoga Fetalai, ou te talia le tulaga lea ua tatou i ai. Faamolemole lau Afioga i le Taitaifono, fia fesili atu lava, ua saunoa ia Tuilaepa ananafi, o lea ua amata ona feoai nisi o sui o lau vaega e tauanau latou ina ia lagolagoina le lafo lea e fuafua e faatu, o le le faatuatuaina. E mafai ona e saunoa i le tulaga lea? Ia, ua iloa foi le toeaina a oo lava i le taimi e faaali ai ona finagalo e alu faasoloatoa. Ae i ai le matou tulaga, e le o se mea tau faatauanauina, ona o lea matou te iloa sa fai le latou lafo. A tatou o lava e talanoa le matou agaga faamaoni i le lafo a le Itu Agai, na matou tatalo i ai, tolo. Ma ou te le i faapea atu, taofi, leai, tolo, tolo ona e i ai mafuaaga maioio. Lea na matou manatu, we have to fix first thing first. Ia lea la ua uma le mea na matou manao ai. O la matou vaai, e le tatau ona i ai se isi e toe tetee leaga o le mea lea na omai e fai. O le matou lea matau. Ia ae pei ona matou fai atu, matou te le faataumatatao i le finagalo o le Taitai o le Itu Agai. Ae a faapea e i ai se tulaga e toe tetee i se mea na latou omai manao e faatino, ia, molimau mai pea le atunuu. O lona uiga la, e le moni le mea na ala ai ona omai muamua e ese se isi mafaufauga, pe ese se isi agenda, ua mafua ai ona omai e fai muamua. Ae a faatu atu la le matou lafo, ia lea ua leai mai, ona ua le fiafia ua matou le lagolagoina le latou lafo. A lea ua matou fai atu, ana faapea e leai ni mafuaaga, ia, matou loto gatasi ma ia faatasi. We have reasons. And these reasons are priorities to the nation. O i lea na mafua ai na matou. O le itu lea i le saunoaga a le Afioga i le Taitai, ma o lea ua taloa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A o le mea lava ia, i le tapenaina o le lafo a le Itu Agai, e le i ai se matou tala. I le taimi la lenei lea ua tapena le le matou lafo, le le faatuatuaina o le Afioga i le Tamaitai Palemia, a lea ua matou o atu e talanoa, o le agaga lena. Ma e i ai foi le faamoemoe, o lea sa amatamea le Afioga i le Taitai ma le Itu Agai. Ia, ua mavae na taimi ia pei foi ona tatalo atu le Taitai. A o le taimi tonu la lenei, o le mataupu lea. O lea lava tatou te gagana e unlawful le tulaga lea e faaauau ai pea e le Afioga i le Tamaitai Palemia lana faigamalo as a minority. O le taimi la lenei, lea la ua matou o atu e a faapea o i ai se finagalo faapena o le Taitai o le Itu Agai, a lea ua matou o atu e talanoa atu. Yeah, let's see what the outcome of our talks during this weekend. A o le faamoemoe lava ia o le Afioga i le Taitai ma le Vaega lenei Faaupufai ina ia faataunuu lava. O le taimi tonu nei, e leai se isi taimi, le maimoa mai a le lalolagi atoa aemaise o le Pasefika i le tulaga lea e gagana ai tatou o lea lava e faafoe e Fiame ma lana vaega le faigamalo i se vaega toaitiiti, a lea ua matou tulai atu ma e tatalo atu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Vaega Faaupufai, toe silasila totoa ane, o le taimi tonu lenei e faatino ai le, pei ona tatalo atu le Afioga i le Taitai, ia, lafo atu pea i aai o finagalo. Faamolemole Laauli, o le E sao, ua lea na e taua e i ai mafuaaga na ala ai na tou teena le mau a le a le Itu Agai. Ae mafai ona e sao pe a ou faapea atu o le isi mafuaaga ona o lea se i pasia muamua ia Tulafono ia o lo o i ai i totonu ia nisi foi o o fuafuaga na faataatia e le Vaega Faaupufai ae le i agai i le faiga palota. Ia, e le natia o le mafuaaga tonu lava lena pei ona matou taumafai e talosaga i le aso. Malie, tolo, tolo i tua. We have priorities e tatau ona fai muamua. Ona a faapea loa e fai le mea lea ae matou lagolagoa le lafo i le taimi lena, ua taape loa le Malo. Ona alo lea. E le mafai ona toe fai uma lafo nei. Aemaise lava pili e tolu, ua outou silasila i le faafitauli lea e tupu ia Leauvaa ma. Faafetai i le Atua, Leauvaa ma Afega. Faafetai i le Atua e leai se faalavelave na tupu. Leai se toto na masaa. Ma le mau talosaga. O talosaga o faaiuga ua au tausaga ua lalago mai tiasa ma atua, a ua toe fai faaiuga. So, o i, na matou manao e ave i ai le faamuamua. Aua a fai nei la, ae faataape le Palemene, o lona uiga e faatali le atunuu mo le isi 7, 8 masina. A o lea ua pasi le Tulafono, ke loa le silia le faaiuga o le masina fou ua faasolo ia talosaga nei e 100+. O i ina tonu lava le matou manatu ai. Ae pei ona ou fai atu, matou te le i faapea atu, tuu le mea lena e le tatau. Na matou tatalo faalua lelei ona ou tulai. Ia peitai, ua le tafa lava le finagalo o le Taitai. Ua manao e fai. Ia lea ua saunoa atu le tofa i le igoa matua. A i ai se tagata e sili ona latalata lona lagona i le tuualalo mo le Vaega Faaupufai le HRPP, o Ale. Leaga foi o Ale lea faatoa alu ese mai. E malamalama lelei la Ale i uiga ma le faatulagaga e maua ai le matou fealofani i le mea tatau ona fai i ai le mea muamua. Ia o le ala la lea a faapea o lena ua saunoa le toeaina, ia o lea ua saunoa atu Ale. O lona uiga o Ale la lea na agai i o e toe faamaopoopo mai lea itu, a o mea malamalama e ui i luma. O lea lava e le o faapea o atu e faapea atu o le a ma le a, leai, leaga na muamua fai le latou lafo. O le a le matou tala? Tolo se i uma le mataupu, ia tatou ia faatasi lea. E tasi le fesili faamolemole Laauli. O le manaia ia o le faalogologo atu i le felafolafoaiga i totonu o le Maota i lenei foi vaiaso i saunoaga e faatatau i le faatauaina ma le amanaia o tinā i totonu o le Palemene o Samoa. E le taumate le tumatila o le tou tulai mai as the government of the day ina ua filifilia le uluai tamaitai Palemia mo Samoa ma le Pasefika. A o lea la faaiu le vae ia le paeaiga, a lea ua taumafai e aveese le le tinā o lo o taitaia le atunuu. O fea la o i ai fesiligia, fea le amanaia lea e tapisa ai ma le faaaloalogia o tinā? Faamolemole. Ia, faafetai, faafetai mo le fesili. Masalo e le toe na ma se laina le mafaufauga na ia matou uma lava ina ua maea le faiga palota 2021. Na ala ai ona matou tusi lima uma le Afioga i le Sao Faapito e afio mai e tauave le atunuu. Ona o le a? Ona o le matou lagona o le mea tatau ona fai i lena taimi. Ave i ai le faatuatuaga ma le tulaga e i ai le matou talitonuga e tulai mai faafoefoe lo matou aiga. Ma e le i sese la matou vaai i se isi apito. Atonu e taua le manatu lea ua e saunoa mai, leaga tasi lena vaega taua. We're gonna create history to be the first female in the Pacific to become Prime Minister. Ia, peitai, e le sologa lelei aso uma. E le tutupu fua foi mea ua tulai mai i le taimi lenei. Ma e le faapea ua matou fai atu, ua matou tuuaia le faaletonu ma le a. E maimoa le atunuu i le mea lea e alu ai le tatou Malo i le taimi lenei. Ua outou silasila foi i mea o lo o i ai le toalia i mea sa matou tau tatala i le atunuu, fai folafolaga mo le atunuu. O le a la le matou mea la fai? E sili atu la le faatulaga o le matou alolofa i le Sao Faapito faaauau, ae faafefea le mafatiaga o le atunuu? Faafefea le matou vaai i tausisi pei o le matou manatu ona o le tina? Ae faafefea mea ia matou te lagona I le 29 sui o le Vaega Faaupufai, ua i ai faaletonu i le matou va. Lea foi ua outou matau mai le taimi lenei, o le upu sa gagana ai, rule of law, rule of law. What rule are we running now? Just say the numbers. O le a le mea e tatau ona fai? O le rule of law, a fai lou minority, malolo. A lea le taimi lenei o lea matou le majority, ua e silasila mai. We have the majority of the party, a ua le mafai ona o ese i lalo. E tau tuuai i si speaker e fai sana charge e ave i le faamasinoga. We don't have to do that. O lea ia matou le numela e liliu ai mea uma. Pe a faapea la lena, e na te talia le matou tuualalo lea na fai atu. Fai le mea aloaia, fai le mea faatamalii, e faapei foi ona matou faaaloalo atu ia te ia le E le o ne tagata le atunuu, e le o ne tagata foi le Vaega Faaupufai. Ne i te i ua tausisi le upu foi lea sa fai mai ai ia Katinali Alapati, Archbishop Alapati, e leai lava se isi agavaa. Ia, Samoa, ou te talitonu lava e tapena e le Atua Taitai o Samoa mo le lumanai. Ma le talitonuga, ia, o upu faavae lava, tatou nei, tupulaga fai mai taeao, there's always a better man. E te i ua tatou manatu e sili tatou i lenei taimi, e leai. E i ai lava le taimi ma le avanoa, a o le faafesili, e i ai le matou faatuatuaga tele e faataua ai lava tina. Ae ona o le faafitauli ua tulai mai, e le avea la le matou alofa i le tagata e toatasi na ave i ai le matou faatuatuaga, ae ua le fetaui ma le matou vaai ma le faafoega o le sa o Samoa. A sa'e la, e le sa'e na o ia, e sa'e uma matou. We have to save the party, save the nation, ia ma save uma mea ia na matou tautino i le atunuu. Faamolemole la ou te O le se tasi o foi lea e masani ona e saunoa i ai o le faafesagai soa le pule. E le i i ai lava se taimi foi le finagalo ina ia alu se tou savali tou te faafesagai ma le afioga ia Fiame ma le toaono la po o lana Kapeneta. Toe fofo alamea le tou mataupu aua e pei o lea e mapuga atu i inei i le Vaega Faaupufai. Ia, lau fesili lau Afioga, o le matou faanaunautaiga lena lea na i ai. O ai e amatamea? O ia o le matou taitai faale-Malo o lea na filifili. O ai la e amatamea e sau e fai le faamaopoopoga o matou? O ia. A o le a le mea na i ai? Na ona liliu mai lava pigi au, leoleo, faasala ma fai mea uma, faasaga loa i isi Minisita na saini i le matou tusi e uiga ia te ia, toe faasaga i Minisita Lagolago. E leai ni upu, leai ni talanoaga. Na ona faasaga mai lava fai loa. I wish e i ai le talanoaga lena lea e te tau saunoa mai ai. Tolu, fono o talo i lou tofiga faa-Taitaifono, e le omai. Ia ua le iloa la po o le a le isi tali o le a fai. Tolu fono aloaia o ou tatalo i ai, omai e soa le pule. E leai. Ia lea la ua outou silasila mai i le taimi, ia lea la ua matou alu ai lava faapea. Pau le mea na maua na matou amata mai le 28, 29. O le a le mea na tupu? Segisegi malie atu lava nai uso la ua o atu. Ioe. Ia lea ua avatu avatu nei le toa-9 le la, fai ai tofi Minisita, ave i ai tofiga ma faamanuiaga. A o le mea sili ma le taua, totoe lava na o tagata e i ai fatu, ia pe matou te matitiva, ae matitiva faafesagai e sefe pati. Ia lea la matou te i ai nei. A o lau saunoaga, se o le mea lena sa tatau ona fai. Peitai, ia, pei ona ou fai atu, ua tōtō aano le manua ma ua masaa le ipuvai. I wish we can get it again. Ia, a o lea ua outou silasila mai, ia, faapena ona matou o ai lava faapea. E le mafai la ona aveifo le matou masesega e taatia ai faapea le atunuu. We have to fix the government first. Le atugaluga lena lea na sau ma le susuga i le Taitai o le Itu Agai. Ae na ala ona matou tolofia pei ona fai atu, se i fai muamua le mea e tatau ona fai. E le la ua uma ona fai. Taimi la lea o le a sosoo mai, taimi la lena e fai ai le mea lea. Fesili atu lava ia Mulipola faamolemole manu ua maua le avanoa. Manatu o lea ua agiga foi i luga nisi o faasalalauga lau Afioga Mulipola e tusa ai foi ma faapea o faila ia na aveese mai i le Ofisa o le Minisita. Pe mafai ona fai sau saunoaga i lea tulaga faamalamalama le mataupu. Faafetai mo le faafesili. Ina ua ou savali atu i totonu o le Matagaluega o Tupe, ina ua tofia au o Minisita o Tupe. I just walk in, it's just an empty office. Leai ni faila, ma o peni ai foi. O ina e tau mai ai ia te au, o le Minisita foi sa i ai, tulou foi le gagana i le susuga ia Silia, lea foi sa agai ia ma ave ana ia faila. O lou ia foi talitonuga, o au o le Minisita, I'm an employee of the government. So o se tagata faigaluega e agai i totonu o se galuega fou, e taatia mai ia faiga faavae ma taiala. O le kesi, o le computer, o faila ia ina ua ou savali mai i totonu. Leai ma ni faila, ma o peni lava e tolu i luga o le kesi. Ia, na ou alu atu loa au ia ou galue. Amata tapena au ia faila, correspondence e aumai, ia, digitize uma. Oo ina sui ia lau faatino foi le reshuffle a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ou see mai o le Minisita o Tina ma Tamaitai. E le i faapea mai foi le ota e o lea ou te manaomia ia faila ia, a, e le i ai se exchange of cards. E oo foi lou tulaga faa Minisita o Tupe, e le i ai foi ni au faila na tuuina atu i le Afioga ia Lautimuia. Ia, ae ou te alu ese i le aso lea, ia ua manatua o le aso lava lea sa fai le feiloaiga ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ina ua maea ona fai le ma feiloaiga, ia, ona aumai loa lea o lana faaiuga. O le faaiuga, e effective lava i le taimi lena. Ia, o le taimi foi lena, ia, o lea e tapena le matou fonotaga le matou caucus i le afiafi i le ta o le 5. Ia, faailoa i lau aufaigaluega, ia, tapena uma ia tatou ofisa. O faamaumauga uma la ua i ai, ua uma ona digitize uma. O correspondence foi ua tuuina mai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, e refer uma lava i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ou te le iloa la po o fea e faavae ai vaega lea, ua ou alu ma ave faila. Maimau pe a na o ni miliona lea ou te alu ma au. Ia, o le faamalamalamaga lena. Faafetai Mulipola. Ia, a faapea e leai nisi fesili, o le avanoa lenei e momoli atu ai le fautuaga i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. E matou te taliu lava ae popoe Samoa i le mataupu lenei ona ua vaai lava ma le faaeteete i luga o upega tafailagi i lenei taimi e ala i upu lafo ma le faasoa ma le gagana i luga o upega tafailagi ma le tatou Facebook. E iloa lava le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai i lenei itula o le aso, o le tagi a le sume, o le logo tagitagi ma le tagi a tupea so matou lagona. Agaga vaivai, faamolemole Samoa, ia outou alofagia le talosaga lenei ua avatu ina ia faamama le sausau. E le o le gagana lea a le tatou atunuu, e le o le Samoa foi lea na o tatou moemiti i ai mo lenei augatupulaga. Samoa lava ia o le atunuu ua uma ona tofi. E te iloa lau tu ma lau tautala ma lau nofo ma lau savali, lau tu ma lau tautua, pe te tautua nei ai taumalele po o fea lava, e iloa oe o le Samoa i lau gagana ma lau tu faatamalii e malu ai le tatou atunuu. Ua ou tatalo atu ma le agaga faaaloalo, Ia outou uma nei e faia fetusiaiga i luma o upega tafailagi, faamolemole, faamolemole, aua ne i toe faia gagana faapenei. E le se gagana lea a se tatou atunuu. Ma le mea lenei o tagata e tulai i le tulaga e faaaoga le upega tafailagi e afaina ai lagona o tagata lautele. Aemaise lava ia tulou lava, ua oo lava le ta i aufaigaluega totofi a le Atua. Ua oo foi le ta i taitai o le Malo, iloa ua aafia foi le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia, Alii o le Faamasinoga, ia aemaise la le taimi lenei, Taitai o le Malo, Taitai o le Itu Agai, ia ma au nei lea e tautala atu. O le talosaga ma le agaga vaivai, tagi a le pumate, faamolemole, le paia ma le mamalu o i latou uma o lo o gafa ma pages eseese, faamolemole, se i outou alofagia le matou faatalaula atu. E leai se isi e faia le vaifofo o le mataupu lenei. Ma tatou tatala pea le avanoa e faataga ai le alii o le lalolagi e sau e saveu le filemu i le tatou va nonofo. Aua ua matou vaai, ia ua leai lava se toe poipoi ia ma se tulaga ua oo upu i mea e gata ai. O le tala a le Akiepikopo, fefi, ua le mafai ona pupula i le gagana o lea ua luai mai le taimi lenei fofoga o i latou le mafaufau ma le migao. Ou te tatalo atu foi ia i latou uma lava le aulagolago a le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a i ai ni outou alofa i le galuega lea e taumafai atu, faamolemole, taua la outou faasoa, e taua lo outou manatu e faaali finagalo, aua ne i ai se manatu e oti i tua. A o le mea lea ua tatou oo i ai, talofa e, ua sopo le tai i le eleele, ma ua sopo le puleao i le pulepo, ua matuā malepe le oopopo o le faafeagai ai o aiga, nuu ma afioaga, ia aemaise le Ekalesia mo tatou. O le matou tatalo lea. Faamalulu atu foi po o le a sa outou matau mai le Maota, aua o i lava lea tatou te manatu matou te fofoa le mea atu ai. Mafua ona gagana le mafaufau le atunuu ona o upu lafo lava a taitai o le atunuu. Ui o lea, e le avifoa le lape a le tagata e toatasi, ia ma mea o le a tatou mulimulitai ai pea e fai nei uiga e le maua ai se tatou toafimalie ma so tatou nofo fealofani mo le lumanai. O le matou tatalo lea. A o le matou talitonuga, ia, ua ala ona fiti faapenei le tiapolo, ia ona o le mau lea tauave, faatuatua i le Atua, Samoa. Ua manao le tiapolo e tape le mea lena ia aua ne i toe faatuatua i le Atua Samoa. Ona o le a? O fetauaiga o upufai o Malo. Ma le manatu, o le uiga tonu lena ia tofimalie le atunuu. Ia, e le tau aoaia le aupuaa tama faiga, na ona matou faaoloolomau, ua matou oloolo pito vaa Samoa i lau faafofoga mai, ia i latou o lo o fitoitonu i ai lenei faasilasilaga, tau ona fai se fuafuaga ma fua se tapu. O lo o i ai foi le lape o lo o pau ai le faigamalo, aua foi la e i ai mea e maua ai tagata nei. O la e i ai auala e mafai ona sue ai e le Matagaluega a Leoleo ma latou taofia nei faasilasilaga. Peitai, e leai se mea o faia. E lava e tuu tatala avanoa nei e fai ai pea upu ma tala. A o le a le mea lea ua tulai mai? Ua matua va ai lava le fogavaa i finagalo, manatu ma lagona. O le matou talosaga lena. A o faataumuaava le sa o Samoa i le gasegase a Malo o lo o faasolo i lenei taimi, o le matou tatalo, ia aumaia le finagalo o le Atua e saili ai le filemu o le atunuu. Aua a tatou tapu faatasi loa i le Atua ma Lona finagalo, ua na o le tagata e amio atua ma talitonu i le finagalo o le Atua i lana toe mavaega e le i afio i le lagi, ia tatou nofo fealofani. Ia, toe tulitao mai le tatou polokalame i le vaiaso fou. Faafetai atu i lau Afioga Leilua, aemaise foi sui o le tatou nusipepa le Observer. Ia, faafetai le afio mai ma tala mai aao. Ai ia le tatou faasoa faapea aumai avatu. Ia, ae i ai le lagona e lafo atu i ina le faatuatuaga aua le faamoemoe o la outou foi matafaioi, fai tala aua le atunuu, ia ma talai tala lelei se manuia mo Samoa. Faafofoga tapuai mai e Samoa i tafa e fia o le lalolagi, matou alolofa tele atu, ia ma ia manuia faasausauga o totoe o lenei aso. Tatou taupuleola i le fono a le Palemene i le vaiaso fou, taitai ai le tatou ola aemaise le finagalo o le Atua faaauau ai le matou valaauina. Ae mo lenei itula, matou alolofa atu, soifua ma ia manuia.